guys, ini hari kita dekat Pangsapuri Tanjung lagi. Ini hari kita pindahkan dia punya ekon. Kita buka ekon yang lama, lepas itu kita pindah tempat pasang ekon dia lah. Ini dekat Blok D. Oke, ini hari kita buka dan pasang ekon dekat inilah Persiaran Tanjung. Ya, barang-barang sudah mau standby. Kumpul semua semua mau standby dekat sini. Ini dia punya pas lah dekat sini. Ada pas baru boleh masuk. Persiaran Tanjung Apartment. Oke. Ini dia punya swimming pool dekat sini. Persiaran Tanjung. Guys, sekarang ini ekon kita mau buka ekon, sebab dulu punya dia pasang ini ekon dia macam ini. Dia pasang dia punya kompresor dalam tandas. Tengok dia pasang tuh kompresor dalam sini. Ini semua saya buka, saya pindah pergi ujung sana, saya pindah dekat ujung sini. Kita sekarang mau buat lubang dulu dekat sini. Baru kita baru kita pasang ekon yang ini. Tapi ini pun kita mau kena servis dulu. Tengok sudah kotor. Kita simpan dia punya gas dulu, so kita cek dia punya gas. Sini sudah kurang dia punya gas. Dan dia dulu disimpan dalam dia punya gas.
freezer, tinggal banyak kotor lah. Betul-betul kotor. So kita servis dulu, baru kita bikin. Oke, ini dia punya indoor. Kau kotor. guys. Oke, ini punya kompresor kita sudah pasang sini. Nah, 13 ya guys. Guys,
Kenapa macam takut-takut ini guys?